Aski urukïpan taqinitaki, kunjamaskaptasa jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Always Ready tamarux janiw machaq anatir irpirix purkaniti. Niya sullkirinak irpiri, Oscar Villegas jupaw aka temporada tukuykam tam ipxaruni. Bolivia taman Francia markar anatir saririnakat pusi anatirinakaw nayr kutt'anxapxi. Jaime Arrascaita, Adrián Jusino, Gabriel Villamil, ukat José Sagredo jupanakäpxiwa. Niyasa José Sagredo jupaw arst'awayi. Qhipawjan juk'amp sum anatañasa, ukanwa juk'ampis pantjasipta, sasaw arst'awayi. Ronald Araujo jupax usuchjasiwip operayasiniwa, niyas pä phaxsit waliptani. Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwix 55 urunakat qalltani. Ukhamasinx inas jupax aka mundialan Uruguay tamamp jan anatañ atkiniti. Uraqpachat kawkïri anatirinakas juk'amp chaninïpacha. Niyas marka tamatakix Kylian Mbappé jupaw nayri chaqanki. Kunatix chanipax 160 millón euronakawa. Ukat Erling Haaland jupax 150 millón euronak chaninisaxa payïr chaqankiwa. Vinicius Junior jupax 120 millón euronak chaninisax kimsïr chaqankarakiwa. Aka anatirinakaw jichhürunakaxa juk'amp chaninïpxi. Masürux Liga de las Naciones de la UEFA yant'äwinx walja anatäwinakaw utjawayi. Ukhamasinx mä suma uñt'at tamanakxat uñakipt'añäni. Inglaterra tamax kimsa golaruw Alemania tamamp purapt'awayi. Inglaterra tamatakix Luke Shaw, Mason Mount, ukat Harry Kane jupanakaw golanak uchantawayapxi. Alemania tamatakix Ilkay Gundogan jupax mä gol uchanti, ukat Kai Havertz jupaxa pä gol uchantawayaraki. Hungría tamax pä gol ch'usaruw Italia tamamp atipjayasiwayi. Giacomo Raspadori ukat Federico Dimarco jupanakaw golanak uchantawayapxi. Jichhax taqpach anatäwinakax kunjams tukt'ay uk uñakipt'arakiñäni. Ukhamarakiw masüruxa amistosos internacionales anatäwinakax utjawayi. Aka anatäwinakax akhamaw tukt'ayxapxi. Jichhürutakix Liga de las Naciones de la UEFA yant'äwin walja anatäwinakarakiw utji. Niyasa wali kustat anatäwix Portugal tamamp España tamampiwa. Aka anatäwimp taqpach anatäwinakampix 2 jayp'ut 45 k'atharuw qalltapxani. Jichhaxa taqpach anatäwinak uñakipt'añäni. Ukat jichhürutakix amistosos internacionales anatäwinakax utjarakiwa. Niyas Brasil tamax 2 jayp'u chikataniruw Túnez tamamp anatani. Ukat Argentina tamax 8 arumaruw anataskani. Jichhaxa taqpach anatäwinak uñakipt'arakiñäni. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama mä jach'a aruntäwi taqinitaki.